Ơ tơmai tơ ayŏng kiăng khăp, hmư̆ hrăm hră hiăp hrơi Khua tal klâo amăng Yuan Paskha. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tơ ơi Yôhan pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ama, Ană hăng Pô Jua Adai. Tơmai črăn 21, glông 1 truh 19. Laih anŭn Yêsu Khua pơƀuh hơwơ̆t dơ̆ng kơ ƀing juăt tui ƀơi hang ia rơsĭ Tibêria. Ñu pơƀuh laih tui anai: Dŏ hrŏm hmâo Simôn Pơtâo hăng Thôma, lĕ Điđimô, Nathanael mơ̆ng Kana čar Galilê, ƀing ană Zêbêđê hăng ƀing dua čô juăt tui pơkŏn dơ̆ng. Simôn Pơtâo laĭ kơ ñu: Kâo nao mă akan. Gơñu laĭ kơ ñu: Gơmơi nao tơm ih. Gơñu tơbiă hăng đĭ ha boh song. Samơ̆ mlam anŭn gơñu ƀu hmâo mă hơgơt hơgơt ôh. Tơl truh mơguah, Yêsu Khua dĭng dŏng ƀơi hang ia rơsĭ. Samơ̆ ƀing juăt tui ƀu thâo ôh Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ơ ƀing ană, hmâo añăm ƀơ̆ng mơ̆? Gơñu laĭ glaĭ kơ ñu: Ơ ưh. Anŭn ñu mơ̆ laĭ kơ gơñu: Plĕ hñual gah hnuă song, gih amra ƀuh. Gơñu plĕ trŭn samơ̆ ƀu anăm hơdui đĭ tah, yua kơ akan lu tơkĕt tơkeng. Pô juăt tui Yêsu Khua khăp laĭ kơ Pêtrô: Khua anŭn. Simôn Pơtâo phrâo hmư̆ Khua anŭn, čĕč mač mơtam puh ao yua kơ ñu dŏ drơi soh, hăng kơdâo trŭn mơ̆ng ia. Ƀing juăt tui pơkŏn glaĭ hăng song, yua kơ gơñu ƀu ataih ôh mơ̆ng lŏn, ƀiă hmâo 200 haih đôč. Hăng gơñu hua ba hñual akan. Laih truh pơ lŏn, gơñu ƀu hmâo lĕ ngar apui tơm akan gah ngŏ hăng ƀañ tơpŭng. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ba rai bĕ akan gih phrâo mă hơnai. Simôn Pơtâo đĭ song hăng hua hñual truh pơ lŏn, ba akan prŏng 153 drơi. Tui kơ hmâo akan dưm anŭn, samơ̆ hñual ƀu tơi ôh. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Rai bĕ anai ƀơ̆ng bĕ. Ƀu hmâo hlơi amăng ƀing pô juăt tui khĭn tơña Yêsu Khua: Hlơi ih? Yua kơ thâo laih Khua anŭn. Yêsu Khua ruai mă ƀañ tơpŭng hăng pơpha brơi kơ gơñu, hăng akan tui anŭn mơ̆n. Tơl tal klâo Yêsu Khua pơƀuh ñu pô kơ ƀing juăt tui, laih ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Laih gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu Khua laĭ kơ Simôn Pơtâo: Simôn ană Yôhan, ih khăp kơ kâo hloh kơ ƀing anai mơ̆? Ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ, ơ Khua, ih thâo kâo khăp kơ ih. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Čem bĕ ƀing ană triu kâo. Tal dua, Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Simôn ană Yôhan, ih kiăng mơ̆ kơ kâo? Ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ, ơ Khua, ih thâo kâo khăp kơ ih. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Kiă wai bĕ ƀing triu kâo. Tal klâo Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Simôn ană Yôhan, ih kiăng mơ̆ kơ kâo? Simôn Pơtâo pơngŏt, yua kơ Yêsu Khua laĭ truh pơ tal klâo: Ih khăp mơ̆ kơ kâo? Anŭn ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, ih thâo abih, ih krăn kâo khăp kơ ih. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Čem bĕ khul ană triu kâo. Sĭt biă, sĭt biă kâo laĭ kơ ih, lơ̆m ih dŏ čơđai, ih hrăng hơdrăng ih pô, hăng nao pơpă ih kiăng. Lơ̆m ih dŏ tha jing tha, ih amra dăng tơngan, hăng pô pơkŏn amra hrăng hơdrăng brơi kơ ih, hăng ba pơ anih ih ƀu kiăng ôh. Yêsu Khua pơhiăp anŭn kiăng kơ hiư̆m Pêtrô amra djai đah mơ̆ pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Laih laĭ anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ ñu: tui Kâo bĕ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Ama Adai ayŏng, mơ̆ng anai hiăp Yêsu Khua ñu kiăng ƀing ta ngă gơ̆ng kơ ñu, kiăng ta pơhmư̆ brơi tơlơi klă kơ Ama Adai ayŏng kơ Yêsu Khua hơdip glaĭ. Anŭn yơh, mơ̆ng anai hrơi anai ta hmư̆ hrơi anai, ta rơkâo Yêsu Khua thim pơgưt ta, brơi ta hmâo pran gưt thâo ngă gơ̆ng, hmư̆ brơi tơlơi klă kơ Ama Adai ayŏng kơ hiăp Yêsu Khua hơdip glaĭ. Tơm kơnang Yêsu Khua ƀing ta. Amen.